لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou tawfiq. E pandan lemwa Ramadan, nou finn gagn lokazion akonplir enn ibadat, enn namaz ki Allah finn fer farz. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou namaz ki nou finn fer, e Allah donn nou tawfiq pou amelior nou fason fer ibadat. E se enn tradision depi ase lontan. E pandan lemwa Ramadan, ena enn tipe nou bann aktivite sosial mwins, nou gagn plis lokazion pou fer ibadat, pou aprann. E ena enn labitid dan bann masjid, dan bann sant, dan bann madrasa, organiz bann kozri pou kapav profite ansegn bann dimoun e anmemtan rekolte sawab ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ogmante pandan lemwa Ramadan. E san dout, si nou niyet bon, nou niyet sinser, sa tigit letan ki nou pou fer dan masjid la, petet dan kabr e dan meydan Hashr, nou pou trouv so linportans. Pena okenn ibadat ki enn mousalman fer avek sinserite e ki Allah subhanahu wa ta'ala napa donn so rekonpans. Okenn ajr, okenn rekonpans Allah li napa les tonbe pou enn mousalman. E ena plizier bann hadis kot Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz lor rekonpans ki Allah donn so banda akoz bann tipti neki ki banda fer lor later. E se enn lokazion ki mwa mo'nn gagne, deziem dimans di mwa Ramadan, pou vinn parmi ou dan Masjid Taiba. E plizier fwa nou fer resortir, se dan samem madrasa isi, drwat avek mwa, mo ti aprann Alif Be. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans mo bann oustad, e spesialman nou imam, ansien imam ki ti la, Allah subhanahu wa ta'ala desann so rahmat dan so kabr, e Allah akord li, e Allah akord nou tou shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan inn programe Kadi Mansour pou vinn dan masjid Pamplemousses, alor, koumadir, ti lafiev koumans pran. Sertin pe dir, "E bizin konn enn kou ki boug la pou vinn dir." Alor, mo dir, ou ena rezon, ou ena rezon vinn ekoute seki Kadi Mansour pou dir. Ou ena rezon. E mo pe dir avek fors, si seki mo pe dir zordi, ena enn sel dimoun, pa zis dan Pamplemousses, dan pei la mem, nek fer mwa kone, mo pe atann ou repons. Nek fer mwa kone. Parski laverite, li napa pou kapav kasiet, sa met bien dan latet. E foste la, li pou paret. Li pou paret, dimoun pou dekouver foste la. Parski Koran kler lor la, Allah Rabbul Alamin dir, "وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا." Li kler sa. Me li bizin kler dan latet tou dimoun. Mo devwar se fer dibien pou ou. Ou insilte mwa, ou zour mwa, ou kritik mwa, li pa pou sanz nanye dan Kadi Mansour, parski Kadi Mansour ase solid. Li pa pou fasil pou bouz mwa. Parski mo met dan mo latet ki si mo Rasoul pa'nn esape avek kritik, be mwa kouma mo pou esape la mwa? Parski mo pa pe atann nanye de ou, ni ou remersiman, ni ou rekonpans. Mo kone sawab ki mo ena pou gagne li kot Allah Rabbul Alamin. Sa li sir sa. Ki Koran pe dir nou lie avek Ramadan? Allah Rabbul Alamin pe dir nou, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Lemwa Ramadan, se sa mwa ki Koran finn revele ladan. E ki fonksion Koran? Kifer Allah finn fer desann Koran? Limem li dir, sa Koran la inn desann kom enn hidayat pou bann dimoun. Ena hidayat, ena lagidans pou insan ladan. هدى للناس وبينات من الهدى. E anmemtan, ena bann explikasion kler de lagidans ladan. E والفرقان, sa liv la, se le disernman. Se enn liv ki montre nou fer diferans. Inn servi lemo Furqan. Lorizinn sa mo la, se fe, re e qaf. Seki an ourdou nou abitie lir mo la, enn mo arab ki ourdou inn pran, nou gagn lemo farq, nou gagn lemo farouq, nou gagn lemo firqa, nou gagn lemo tafriq. Ena plizier bann mo forme de sa lorizinn la, e koumsamem nou gagn lemo Furqan, vedir sa Koran la, se enn liv ki pe montre nou fer diferans. Enn fwa ki nou dir fer diferans, li pa posib nou fer diferans ant enn sel kiksoz. Kouma sa? Fode ena plizier kiksoz, lerla ou kapav fer diferans, ou kapav fer distinksion. E li pa posib ki dan plizier kiksoz la, alor nou dir tou korek mem. Si tou korek mem, be kifer ti bizin fer diferans? E si nou dir si tou napa korek, la osi kifer ti bizin fer diferans? Kan pe dir nou fer diferans, seki vedir bizin ena sertin bon, sertin pa bon, bizin ena enn bon, leres napa bon, oubien plizier bon ladan, ena enn napa bon, bizin ena de extrem. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou sa extrem la. Dan enn hadis ki souvan nou abitie site, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Banou Israil finn diviz an 72 group, e mwa, mo ummat pou diviz an 73 group. Savedir, mousalman, Oummat Nabi Karim pou diviz an enn firqa plis ki Banu Israil. 73. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li dir, sa oummat la pou divize an 73 group, bann sahaba kiram, zot ti intelizan. Zot pa'nn dir, "Ya Rasoulallah, be dir nou kisannla sa, ki sign ena, kot li pou ale, kot li pa pou ale," bann pa dir sa. Zot dir, "Ya Rasoulallah, eski tou le 73 li pou lor semin drwat?" Bann sahaba inn poz kestion la, hein. Bann sahaba pe poz kestion, eski tou le 73 pou lor semin drwat? Allah so Rasoul zame linn dir, "Wi, tou sa la enn sel lepep, enn sel nasion sa." Li pa dir sa. Kouma sertin zordi pe fer krwar, letan ou amenn argiman kont li, alor li dir, "E nou tou enn sel, nou ki fer divizion, bay ki fer distinksion, bay ki fer sesi, bay ki fer divizion, Kalimansour pe fer fitna, Kalimansour pe fer dezord." Mo dir, nek vinn dir divan mwa. Nek vinn dir divan mwa. Mo montre ou A ziska Z, kisannla ki pe fer distinksion, kisannla ki pe fer divizion, kisannla ki pe kree problem. A ziska Z. Allah so Rasoul dir, "Kulluhum finnar." Dan tou sa la, zot tou pou dan Jahannam, illa wahida, exsepte enn ladan. Enn sel. Ki sa enn la? Allah so Rasoul dir, "Ma ana alayhi wa ashabi." Sa enn la, li pou lor mo prinsip e prinsip de mo bann sahaba. E samem fraz ki inn tradwir par enn term, nou dir Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alor Allah so Rasoul pe dir, Ahlus Sunnah wal Jamaah, sannla la li pou lor semin drwat, leres 72 la li pou dan legarman. Nou, nou pe dir ki Sunnah Jamaah, bay tou enn sel, bay tou Islam mem, bay tou pa pe dir Koran mem, bay. Get nou langaz la. E zot gagn toupe pou dir, nou ki pe opoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul dir 72 pou dan legarman, enn sel ki pou rant dan Jannat. Nou, nou pe dir non, nou bay enn sel, sa tou enn sel lepep, enn sel nasion, bay. Nou tou Islam, bay, nou tou lir kalima, bay. Mo demann mwa, si nou tou nou lir kalima, dir mwa, Yazid ki li ti lir la? Yazid ki li ti lir? Dir mwa, Yazid, eski li pa ti fer namaz dan direksion Qibla? Dir mwa, Qadiani ki li lir la li? Dir mwa, Shia ki li lir la li? Dir mwa, Mu'tazila ki li lir la li? Alor, Allah so Rasoul inn montre nou enn indis, kan pou ena divizion, lekel ki lor semin drwat, Allah so Rasoul inn ansegn nou sa. Alor, Koran li kler, Koran inn vini pou ed nou, pou montre nou fer distinksion ant seki bon e seki napa bon. Pou fer distinksion ant laverite e foste. Pou fer distinksion ant iman e koufr. Pou fer distinksion ant muhabbat pou Rasoulullah e beadbi pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn ladan ki pou rant dan Jannat, leres pou dan legarman. Depi zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, diverzans, diskision finn ena. E laverite, mousilman ti fer zefor pou viv ini, pou viv ansam. Me, dan sa group mousilman la, ti ena sertin, zot deklar inn lir kalima, zot deklar fer namaz deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa osi Koran inn rekord. Kouma ouver premie sipara, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين." Parmi bann dimoun, ena sertin ki dir, "Nou'nn amenn iman lor Allah, nou'nn amenn iman lor axirat." Get bien, li'nn amenn iman lor Allah. Li pe dir, li'nn amenn iman lor Allah. Li dir li ena amenn iman lor axirat, me Koran dir, "وما هم بمؤمنين." Zot napa bann momin. Zot napa bann momin. Isi, zot amenn iman lor Allah, zot amenn iman lor axirat. Ou kontigne tourn paz Koran, ou ariv dan 28em sipara, ena enn soura la mem, so nom Soura Al-Munafiqoun. Soura la, so nom Al-Munafiqoun. Allah Rabbul Alamin, dan premie ayat la, li dir, "إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله." Kan bann munafik pou vinn kot twa, Allah pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si kikenn ena dout, bhai, ou pa pou interonp mwa ditou, e nek marse vini, ouver Koran la, ou chek seki mo pe dir la. Si li manti, ou aret mwa plas. Allah dir, kan bann munafik pou vinn kot twa, قالوا, zot pou dir, نشهد. Zot pou donn shahadat, zot pou dir, nou temwin, nou temwagne. إنك لرسول الله, ki tomem, o Muhammad, Allah so Rasoul. Soura Baqara, zot amenn iman lor Allah, zot amenn iman lor axirat. Isi, soura la pe dir nou, zot amenn iman lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn temwin, inn dir kalma shahadat, أشهد أنك رسول الله. Allah dir, "والله يعلم إنك لرسوله." Me Allah, li, li kone, o mo mahboub, tomem Allah so Rasoul. Allah, li kone Nabi Karim Muhammadun Rasoulullah, li Allah so Rasoul. Me, "والله يشهد إن المنافقين لكاذبون." Me Allah, li osi temwin ki sa bann munafik la, zot bann manter, zot pe koz manti. Setadir, kan zot pe vinn dir devan Nabi Karim Muhammadun Rasoulullah, nou temwin Allah, tomem Allah so Rasoul, zot pe dir sa zis avek zot labous, o fon de zot leker, zot pa pe rekonet Rasoulullah kom Allah so Rasoul. Kan zot pa rekonet Rasoulullah kom Allah so Rasoul, alor ti ena sa kestion la dan zot latet. Ki Muhammad, ki li kone sa? Muhammad, ki li kone? Nanye li pa kone. Li pe pretann li kone. Ariv enn ka. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so samo inn perdi. Bann sahaba inn al rode. Bann munafik, zot dir, "Ha, get sa." E sa langaz sa lepok la avek langaz aster la, la, li idantik. Bann la dir, "Ha, get sa. Li pe deklar profet, li deklar wahi vini depi lor lesiel kot li, e so samo inn perdi, li pa mem kone kot samo la ete." Mo redir, ou ena dout, nou al lakaz, bhai, mo pou invit ou, bhai, vini, mo montre ou Bib la, bhai, hadis la. Zot dir, get sa, li pe pretann li enn profet, wahi vinn lor li, e li pa mem kone kot so samo ete. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn tann sa. Bann sahaba vini dir, "Ya Rasoulullah, bann munafik pe dir tel tel zafer." Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann la, "Ale, al tel plas, zot pou trouv sa samo la, so lakord inn maye avek enn brans, pran samo la mem." Bann sahaba ale, exakteman, gagn samo la laba, amene. Letan amenn samo la, bann sahaba dir bann munafik, "Oh, pa zot mem zot pou dir Muhammad li pa kone, me vwala, li ti dir nou samo la tel plas, nou ale." Li dir, "Non, nou amenn li, nou krwar ladan, me nou ti pe fer enn plezantri, nou ti pe badine nou." Koran sa, hein? "لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم." Ariv enn lot lokazion. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "عرضت علي أمتي كما عرضت على آدم." Allah inn prezant mwa mo ummat dan zot form, parey kouma ti prezante devan Adam alayhi salam. E lerla Allah so Rasoul dir, "فأعلمت من يؤمن بي ومن لم يؤمن بي ممن لم يخلق بعد." Kan Allah inn prezant mo oummat devan mwa, anmemtan mo'nn gagn ransegnman, Allah inn inform mwa, parmi sa oummat la, kisannla pou amenn iman lor mwa e kisannla napa pou amenn iman, mem si dimoun la pa ankor ne, li ankor dan lerin so papa, Allah inn fer mwa kone kisannla amenn iman lor mwa, kisannla pa amenn iman. Letan Allah so Rasoul inn dir sa, فبلغ ذلك المنافقين. Sa nouvel la inn al dan zorey bann mounafik, ki Allah so Rasoul inn dir sa. فقالوا استهزاء. Alor bann la, zot koumans kritike, an giz boufonnri, zot koumans dir, زعم محمد أنه يعلم من يؤمن به ومن لم يؤمن به. Muhammad pretann ki li kone kisannla amenn iman lor li, kisannla pa amenn iman lor li. ونحن معه ولا يعرفنا. Pourtan nou, nou ansam avek li e li pa kone nou pa'nn amenn iman. Nou, nou ansam avek li, li pa mem kone si nou pa'nn aksepte li kom Rasoul o fon de nou leker, e li pe pretann li konn tou dimoun ki'nn amenn iman lor li. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Sa nouvel la ariv ziska zorey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فقام على المنبر, Allah so Rasoul inn dibout lor minbar. فحمد الله وأثنى عليه, li'nn fer enn khoutba, li'nn fer eloz Allah. ثم قال, answit Nabi Karim inn dir, ما بال أقوام طعنوا في علمي. Ki ariv sa bann dimoun la, zot ena dout lor mo konesans? Ki ariv sa bann dimoun ki ena dout lor sa ilm ki Allah inn donn mwa? E lerla get Allah so Rasoul so deklarasion. Li dir, فوالله لا تسألوني عن شيء فيما بينكم وبين الساعة إلا نبأتكم به. Allah so Rasoul dir, par Allah, Allah so Rasoul inn fer serman. Li dir, par Allah, demann mwa konsernan ninport ki kiksoz, pran depi aster la ziska kiyamat. Pran depi aster la ziska kiyamat. إلا نبأتكم به, mo pou donn zot informasion lor la. Nek demann mwa konsernan ninport ki kiksoz, pran depi aster la ziska kiyamat. Reflesi enn tigit. Si Allah so Rasoul, Allah pa ti donn li sa konesans la, eski Allah so Rasoul inn koz manti lor minbar? Si zame Nabi Karim pa ti ena sa informasion la, Allah pa'nn donn li sa konesans la, ki ti pou arive si kikenn ti nek leve dan lodians, li poz enn kestion e Allah so Rasoul dir, "Be sannla mo pa kone"? Ki ti pou arive? Allah so Rasoul ti pou pas pou enn manter. Seki vedir kan Rasoulullah pe dir, "Demann mwa, mo pou inform zot," seki vedir Nabi Karim kone, si bannla poz mwa enn kestion, mo pou anmezir pou reponn. Letan Nabi Karim inn dir sa, enn parmi bann monafik inn leve. Li dir, "أين مصيري؟" Enn lot riwaya dir, "وأين أنا؟" Kot mo pou ete zour kiyamat? Allah so Rasoul dir, "أنت في النار," to pou dan jahannam twa. Allah so Rasoul dir li, "أنت في النار." Ti ena enn parmi bann sahabi, bann dimoun ti pe kritik li, bann dimoun ti pe koz bann parol deplase konsernan so papa. Alor sa sahabi la, li ti dan group, li dir, "Les mo profit lokazion, mo konfirm sa." Li leve, li dir, "من أبي يا رسول الله؟ Ya Rasoulallah, mo papa kisannla?" Eski ena kiksoz pli sekre ki sa? Kisannla mo papa? Allah so Rasoul depi lor minbar, li dir, "أبوك حذافة," to papa se Huzafa. Savedir mem kisannla so papa, kisannla, Nabi Karim, Allah inn donn li sa informasion la. Nabi Karim reponn. Nabi Karim kontigne dir, "Poz mwa ninport ki kestion, pran la ziska kiyamat, mo pou dir zot." Nabi Karim so vizaz inn vinn rouz. Hazrat Omar radiyallahu anhu inn azenou. Li dir, "Ya Rasoulallah, les seki sa bann monafik la inn dir, nou, nou'nn amenn iman lor twa, radina billahi rabban, nou'nn aksepte Allah kom nou Rab, nou'nn rekonet twa kom nou Rasoul, nou'nn rekonet Islam kom nou din, nou'nn rekonet Koran kom nou gid. E Allah, lerla Hazrat Omar radiyallahu anhu inn kalme Nabi Karim, inn fer Nabi Karim desann depi lor mimbar. Sa montre nou ki Allah so Rasoul, so ilm ki Allah inn donn li. Ena plizier bann hadis koumsa. Apre ki ou'nn konpran seki mo'nn dir ou la, mo pou lir ou enn hadis, al konpran sannla la aster. E bann ki ti pe dir, nou bizin kone ki Kari Mansour pou dir la, la, mo dir zot fer atansion. Mo pe dir sa devan ou la, la, la. Sot dan zot jamaat sa. Enn magazinn konsiltasion prepare par bann gradie an arab. Konpran hadis la. Li'nn donn hadis la so referans Tirmizi. Li dir, un jour, le messager d'Allah dirigeait la salatul asr et il s'est mis debout en exhortant : Il n'a pas quitté quelque chose qui nous arriverait le jour de la résurrection, excepté qu'il nous en a informés. Ou'nn al lekol, bhai, ou konpran franse. Seki mo'nn konpran, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn adres a bann sahaba, li'nn rakont bannla seki pou arive zour Kiyamat. Zour Kiyamat, seki pou arive laba, kouma sa deroulman la pou ete, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rakont tou zour Kiyamat, seki pou arive zour Kiyamat. And now, a challenge to the Wahhabis. Mo pe invit tou Wahabi, profesionel dan lalang arab, dir mwa si pa sa tradiksion la li exak. Arab la, li dir, "Salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yawman salat al-asr binaharin, thumma qama khatiban, falam yada' shay'an yakunu ila qiyamis sa'a." Konbinn tou zot zefor, nek prouv mwa sa tradiksion la li exak. Zame li exak. Li, li'nn dir seki pou arive zour Kiyamat. Hadis la pe dir, pran depi aster la ziska Kiyamat, omilie tou seki pou arive, Nabi Karim inn dir. Zot fos tradiksion la, zis pou kasiet Nabi Karim so ilm, parski zot akida dir ki profet li napa konn ilm ghaib. Ayla. Inn partaze dan Pamplemousse sa. Inn mete lor la, Tawhid. Li dir, swadizan Hazrat Aisha radiyallahu anha, li dir, e si enn dimoun dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn trouv linvizib, li enn manter. Si ou dir Rasoulullah ena ilm ghaib, li enn manter, swadizan Hazrat Aisha inn dir sa. Savedir zot akida Rasoulullah pa konn ilm ghaib, pou prouv sa akida la, donn fos tradiksion hadis la la. Si dan pei la, kikenn kapav vinn defann, ale vinn defann. E mo dir ou li, konsiltasion, magazinn la inn nimero 9, inn pibliye an zin 98. An zin 98. Dan so paz 10, hadis la la, avek so tradiksion an franse, zot manipil tradiksion la la. Mwa ki pe fer fitna la, mwa ki pe fer dezord, mwa ki pe fer divizion, bhai, wi, ena bann malin dan pei la, wi, vreman ena bann malin, ena bann onet. Mo ena avek mwa enn pamflet, parey kouma sannla la sorti, sannla la osi sorti parey. Sannla la ki li fer, li anvi montre ki tou sa zour la nou dan erer, nou pe swiv Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, nou dan erer la. Ki erer nou'nn komet, ki erer Imam Abu Hanifa inn fer? Alor li dir, fiqh, swadizan, sa se fiqh, mazhab sa, mazhab Hanafi. Si enn dimoun bwar nef tas divin e li pa gagn soulezon, e li bwar enn diziem e li gagn soulezon, se selman diziem la ki haram. Ou pe riye? Li pe fer krwar ki ou krwar ladan la, ou akida sa. Li pe fer ou krwar sa. Li donn ou referans. Referans la, Durrul Mukhtar, volim 4, paz 264. Durrul Mukhtar, enn liv fiqh Hanafi sa. Li ti an arab, apre lerla inn tradwir an ourdou, enn ansien edision, so katriem volim, katriem volim, paz 264. Li donn ou referans. Zenes la, letan li lir sa, li dir, hein? Hanafi krwar dan bann malpropte koumsa, li ena rezon, ena dout. Ninport kisannla pou dir enn masla koumsa, ou ena dout. Alor, li met plizier koumsa pou kre dout dan latet zenes la. Alor, Kali Mansour la, kouma li dir mwa liv la, mwa al rod liv la, bay, get sa liv la, so halat, mo al retras li, mo amene la. Retras liv la, mo amene. Li dir mwa Durre Mukhtar, vwala Durre Mukhtar. Li dir mwa katriem volim, ala li la katriem volim. Li dir mwa paz 264, vwala paz 264. Ki li'nn dir dan paz 264? Swiv mo la. Laba li dir, selwi ki, si enn dimoun bwar nef tas divin, li dir divin la. Get isi ki ena. Li dir, نو پیالے پیے خمر کے سوا اشربہ حلال سے۔ Li pa pe dir divin la, li pe dir selwi ki bwar enn labwason ki halal, pa khamr, pa divin. Li, li met li nef tas divin. Kone ki li'nn fer la? Zot gagn toupe pou dir koumsa, nou, nou tawhid, nou lor laverite la, nou ale la, tawhid sa. Sa papie la, tawhid sa. Sa papie la, tawhid la, la. Explik mwa enn kou, eski se sa Koran inn dir? Se sa lansegnman Koran? Eski sa Islam sa? Sa Islam sa? Sa Islam sa? Sa papie la Islam, ou vinn dir mwa sa papie la Islam la, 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 la. Alor, zot gagn sertin bann dimoun piblik la, pa bien verse dan din, alor fasilman kapav anbet li la. Alor, zot ale, hein. Nou kontigne enn tigit. Mem Lekip, Al-Muslimoun, enn zournal, li poz enn kestion. Existe-t-il quelque récompense en arrosant les tombes ? Et est-il une pratique de la sunna ? Kan nou fini fer dafn enn mourda, eski gagn drwa aroz kabar la? Eski li enn sunnat sa? Kestion. Li reponn, li dir, il n'y a pas aucune récompense en cette coutume. Pena okenn sawab gagne si ou aroz enn kabar, ni c'est une pratique de la sunna. En effet, c'est une innovation et une perte d'eau en même temps. Se enn bida e nou pe fer gaspiyaz delo. Pa sunnat sa. Ou al ouver ninport ki liv hadis, Nabi Karim so garson inn gagn so wafat. Allah so Rasoul avek so lame mubarak linn aroz kabar so garson. Nabi Karim gagn so wafat. Hazrat Bilal, li avek so lame linn aroz kabar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou vinn dir mwa bida sa. Letan nou reponn, bann la ti enn lot edision, zot donn enn eklersisman set fwa si. Zot dir, non, sa nou ti pe koz pou enn ka spesifik. Ki ka spesifik? Li dir koumsa, ti ena enn lokazion, ti ena enn mayat, letan pe fer dafn, lapli pe tonbe. Alor lerla enn dimoun ti pe dir, be lapli pe deza tonbe, eski nou pou aroz kabar la, eski ena sawab ladan? Li dir, pou sa ki nou ti pe dir pa bizin aroze, parski lapli pe deza tonbe, nou pe gaspiy delo. Mo vinn dan ou lakaz, mo vey dan ou la, la, la. Mo vinn dan ou lakaz, mo vey dan ou la. Vinn defann sannla la. Vinn defann. E si pa kapav defann, aksepte enn fwa pou tou zot bann manter. Aksepte li enn fwa pou tou. E Koran pe dir nou sa, al ouver 24em sipara, li koumanse par sa ayat la. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه. Kisannla kapav pli inzis ki sa dimoun ki kan laverite inn vinn kot li, li demanti e li pe invant mansonz lor Allah Rabbul Alamin? Kan laverite la inn vini, aksepte laverite la. Sa enn pamflet. Li fer krwar, si enn dimoun dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn trouv so Kreater, li enn manter. Si enn dimoun dir Nabi Karim inn trouv Allah, li enn manter. Kisannla ki dir sa? Hazrat Aisha radiyallahu anha ki dir sa. Hadis la, li la. Me selman, dir mwa aster. Si zordi nou, nou pe dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, o fon de nou leker, nou pe pronons li, nou mizilman. 50 bann ane avan, si enn dimoun dir mem kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, li mizilman, li pa mizilman? Bann la servi kom referans. Ena hadis ladan, عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت ربي عز وجل. Allah so Rasoul dir, mo finn trouv mo Rab. Hadis la anba, zot bann alim mem inn met enn not, حديث صحيح. Se enn hadis otantik. Si nou pran sannla la, selwi ki dir ki Nabi Karim inn trouv Allah, li manter. Be isi Rasoulullah pe dir mo finn trouv mo Rab. Eski Rasoulullah inn vinn manter oubien non? Dapre sa. Nou kontigne, pas pli devan. عن ابن عباس قال, Hazrat Abdullah ibn Abbas, sahabi Rasoul, pe dir sa, sa. Selwi ki Rasoulullah ti fer dua pou li. Nabi Karim ti pe dir, اللهم علمه الكتاب والحكمة. Enn lot riwaya dir, اللهم فقهه في الدين. O Allah, donn li konpreansion dan din. Hazrat Abdullah ibn Abbas, li, li exprim so akida, li dir, رأى محمد ربه. Nabi Karim finn trouv so Rab. Si aster la la, si kikenn dir mwa mo pe mal tradwir, koriz mwa. رأى محمد ربه. Muhammad finn trouv so Rab. Hazrat Abdullah ibn Abbas, so hadis sa. Enn lot riwayat Hazrat Abdullah ibn Abbas, li dir, إن الله اصطفى إبراهيم بالخلة. Allah finn swazir Ibrahim alayhis salam pou donn li tit Khalil. واصطفى موسى بالكلام. E Allah inn donn Mousa alayhis salam tit Kalim. Apre li dir, واصطفى محمدا بالرؤيا. E Allah inn swazir Nabi Karim Muhammadur Rasulullah pou donn li ru'ya, setadir pou fer li fer didar so Rab. Hazrat Abdullah ibn Abbas. Mo ena avek mwa As-Sunnah. As-Sunnah, par Imam Ahmad ibn Hanbal, so garson. Li gagn so wafat lane 290. Li sit hadis Hazrat Abdullah ibn Abbas. Li dir, أتعجبون أن تكون الخلة لإبراهيم والكلام لموسى والرؤيا لمحمد صلوات الله عليهم؟ إسناد صحيح. Nabi Karim inn trouv so Rab. Mo ena avek mwa Kitab at-Tawhid. Riwayat la paret ankor ladan, في إثبات رؤية النبي صلى الله عليه وسلم خالقه العزيز العليم. Li ouver enn sapit pou sit tou bann hadis pou prouve ki Nabi Karim finn trouv so Rab. Nou kontigne. Mo ena avek mwa Al-Jami As-Sahih par Imam Tirmidhi. Hadis la paret ladan. إن الله قسم رؤيته وكلامه بين محمد وموسى. Allah inn partaz kalam e ru'ya ant Mousa alayhis salam e Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jami Tirmidhi so hadis. Mo ena avek mwa Tafsir At-Tabari. Imam Tabari, li mansionn sa riwayat la la. Li dir, Hazrat Ikrima, li dir, أتريد أن أقول لك قد رآه؟ نعم، قد رآه. Li dir, san dout, Nabi Karim inn trouv so Rab. ثم قد رآه. Li dir, ankor enn fwa, mo pe dir twa, linn trouv Allah. ثم قد رآه, li finn trouv Allah, حتى ينقطع النفس, ziska so lesouf inn koumans rate. Mo ena avek mwa Kitab Tawhid, enn lot riwayat ankor. Li dir nou Rasoulullah inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Fathul Bari, par Hafiz Ibn Hajar Asqalani, li mansione Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Siyar A'lam an-Nubala, li mansione Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Ruhul Maani, li mansione Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Sahih Muslim, komanter Imam Nawawi. Imam Nawawi dir, bann oulama inanim pou dir ki Rasoulullah inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Raddul Imam Ad-Darimi, ladan osi ena enn riwayat Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Jami At-Tirmidhi, ankor riwayat konsernan Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena Musannaf Ibn Abi Shayba, hadis la paret ladan Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena Al-Mu'jam Al-Kabir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Majma'u Zawaid, Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Subulul Huda wa Rashad, Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Ash-Shifa, Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Al-Wafa, Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Al-Bidaya wa Nihaya, Nabi Karim inn trouv Allah. Mo ena avek mwa Al-Bidaya wa Nihaya, paz 290, anviron 30 paz li ekrir konsernan Nabi Karim inn trouv Allah. Allahu Akbar. Ou vinn dir mwa, selwi ki dir Rasoulullah inn trouv Allah, li enn manter, me tou sa bann oulama la ki zot ete la, zot, tou sa bann sahaba, tabiin, tabaou tabiin ki mo'nn dir ou la, tou bann manter, zis sa enn papie la pe koz vre. Ay la. Sa enn papie la pe koz vre la. Ça ne va pas, monsieur ? Ena problem. Samem bann dimoun ki pe sorti, Hazrat Aisha radiyallahu anha, Allah Rabbul Alamin donn li so rekonpans. Se li, li finn rekord Nabi Karim so bann parol nou'nn gagne. Hazrat Aisha, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so madam ti gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Nou fer dwa zour kiyamat nou ansam avek li. Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha, so hadis ki bann la servi. Enn lot argiman ankor, zot dir ala, dan Sahih Bukhari ena, Hazrat Aisha pe dir, Rasoulullah zame ti fer plis ki wit rakat tarawi. Plis ki wit rakat tarawi pena, Hazrat Aisha inn dir dan Sahih Bukhari. Mo dir korek, bay, nou pran sa hadis ki ena Hazrat Aisha radiyallahu anha pou nou dir wit rakat tarawi Nabi Karim ti fer. Me enn sinp lozik ladan. Kestion la ti poze avek Hazrat Aisha radiyallahu anha konsernan namaz ki Nabi Karim ti pe fer dan lanwit. Letan Hazrat Aisha inn reponn, ki li'nn reponn? Li dir Nabi Karim pa ti pe fer plis ki 11 rakat, ni dan Ramzan, ni andeor Ramzan. Li koz, ni dan Ramzan, ni andeor Ramzan. Kouma se fetil li pe koz tarawi? Si li ti pou koz tarawi, kifer li ti bizin dir andeor Ramadan? Eski ena tarawi andeor Ramadan? Seki vedir dan hadis Hazrat Aisha radiyallahu anha, li pa pe koz tarawi, li pe koz tahajjud. Zot pran sa, zot aplik sa lor namaz tarawi. Si seki zot pe dir la li vre, explik mwa enn kou. As-Sunan al-Kubra. كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في شهر رمضان في غير جماعة ب20 ركعة. Nabi Karim ti pe fer 20 rakat. Riwayat la ankor, 20 rakat. Riwayat ankor, 20 rakat. Fathul Bari, 20 rakat. Rahmatul Umma, Rahmatul Umma, Imam Shafi'i so mazhab, 20 rakat. Musannaf Ibn Abi Shayba, 20 rakat. Fiqh Sunnah, 20 rakat. Al-Azkar, 20 rakat. At-Tanbih, 20 rakat. Al-Mughni, 20 raka. Al-Majmou', 20 raka. Sharh Sahih Bukhari par Ibn Battal, 20 raka. E Ghunyatul Talibin, Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. E la, fer atansion. Ghunyatul Talibin, mo ena de paz, de fotokopi. Tradiksion ourdou toulede. Dan enn paz la, li mete, "Wa hiya ishruna raka." Tarawi, 20 raka. Dan sa lot tradiksion la, get ki ena la, li dir, dan lot tradiksion la, li vinn 11 raka. Ghunyatul Talibin, dan enn version la, 20 rakat, Arab la pe dir 20 rakat, letan inn tradwir enn lot edision, inn sanze, inn vinn 11 rakat. Ou vinn dir mwa, nou ki pe fer fitna. Ou vinn dir mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo ena avek mwa Kitab al-Tawhid, ki zot servi kom referans. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, riwayat la dir, "Qama fina Rasulullah maqaman ma taraka fihi shay'an ila qiyam as-sa'a illa dhakara." Nabi Karim so ilm. Nou tourn paz, Nabi Karim so ilm ghaib. Nou tourn paz, Nabi Karim so ilm ghaib. Ziska ladan hadis la dir, "Inna Allaha rafa'a liya dunya." Nabi Karim dir, "Allah inn prezant dunya devan mwa, fa ana anzuru ilayha wa ila ma huwa kainun fiha ila yawmil qiyamah, kama anzuru ila kaffi." Li dir, Nabi Karim dir, "Allah inn prezant sa dunya la devan mwa, mo pe trouv seki pou arive ziska kiyamat, parey kouma mo pe get mo pla lame koumsa." Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ankor pe poz kestion, Rasoulullah ti ena ilm ghaib oubien non? E sa fason ki nou pe interpret Koran ek hadis, finalman, ou pou trouv kontradiksion lor kontradiksion dan Koran e bann ayat Koran, e ant Koran e hadis. Me alhamdulillah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou, nou interpret Koran e hadis dan tel fason ki nou pa'nn aksepte ena kontradiksion. Sak ayat, nou les li dan so plas, sak hadis, nou interpret li dan so plas. E se sa laverite Ahlus Sunnah wal Jamaah. Se sa laverite Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alor mo dir, fer atansion avek bann tipti, tipti pamflet ki sorti koumsa la, pe fer sa pou anbet dimoun. Sinon, seki ena ladan, sa kantite prev ena. E zot dir ou koumsa, sa tawhid sa. Si ou pa dir, si ou ena iman ki Rasoulullah inn trouv Allah, seki ve dir ou pa tawhid. Ou pa tawhid. Pou ou vinn enn bon tawhid, ou bizin dir ki Rasoulullah pa trouv. Ou demann mwa, ki mo pou fer avek tou sa referans la, la, dir mwa sa. Alor nou dir, lemwa Ramadan, Koran inn desann, li'nn ansegn mousalman fer diferans ant laverite ek foste. Napa les anbete par ninport kisannla. Si ena konsern prev, mo dir ou laport la ouver, fer mwa kone, mo donn ou referans la, bay. E la, mo redir, laverite la, se Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan nou dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Azam Abu Hanifa so mazhab li haq, Imam Shafi'i so mazhab li haq, Imam Ahmad ibn Hanbal so mazhab li haq, Imam Malik so mazhab li haq, bann awliyaullah, zot prinsip sete Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah subhanahu wa ta'ala gard nou ferm lor prinsip e lor akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou kit sa dunya la avek akida e lor prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala شمع بزم ہدایت بھی لاکھوں سلام۔ غوث اعظم امام التقیٰ والنقیٰ، جلوۂ شان قدرت بھی لاکھوں سلام۔ مجھ سے خدمت کے خود سی کہے ہاں رضا، وہ الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق